Inuushow aallartippoq, isiginnaarluarisi. Ullumikkunaasiit apersugassaqarpunga. Qamaniippoq apersugassara. Kisianni apersorpallaartinnagu tassunga pipallaartinnata ilanngutassiami takulaarluta. Ilissi isiginnaarniaritsi. Uanga qamungarpunga. Takuliuk. Oh, shit. Paarnaq maili takuiuk. Aannguaq ilumoorsimavoq Peter Schmidtigut soraaleq. Soormita. Aali ukiorpassuit maaniillu. Allanut oqassanngilatit ilaa. Qanga maajunaka aamma kaffisoriaqatiginngikkukku. Anilersunga nipikitsumik oqarama bestyrelsilu isumaqatigiissinnaajunnaarsimallutik. Niitsu. Ia. Taamaammat oqarsimagami soraarniuteqarluni. Suleqatigiinnertik aaqqinngippat. Oh no. Taava tassa aaqqissimagunannginnami tassa soraarniuteqarnertik. Hallo. Paninnguaq Jonathansen ataatsimeeqatigiartoriga. Aa, qanoq ateqarpit? Arnaq Berthelsen. Utaqqinaarsianerfigissavara. Hallo. Paninnguaq. Frontdeskimiiguna. Ataatsimeeqatissaq arnaq iserpoq. Aa, oqarfigissavara. Bye. Arnaq. Naapigialerpaatit qamunga ingerlaannassuutit. Qujanaq. Illillu. Qangamita taanna atit tusarakku. Arnaq. Ateruna nalinginnaanngitsoq. Uangaana inuit atsiisarnerat eqqumiigisarikka. Qangami meerartaassalluta eqqartuigatta kalaallit atii misissoratsigit. Taannami kalaallit aqqi atuagaq. Aa. Tassani allaqqasut ilai illarnarnermut. Nuka Mølleri atuakkiaa taanna. Aa. Aa. Eqqaamavara qisuk aamma atigineqartoq tusarnikuullugu. Sava. Sava. Inumineq. Kalaalimineq. Inumineq. Aalik. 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 Royal Oil of Greenland, Kaaliina, qanoq ikiorsinnaavakkit? Aa? Aa? mariaabe@rug.gl. Aa? Atia kinguliat ataatsimoortillugu. Aa. Bye. Royal Oil of Greenland, Paarnaq oqaluuppat, qanoq ikiorsinnaavakkit? Abel Enoksen. Ataatsimiippoq. Aa. Sianeqqussumik tunisinnaavara. Immaqalu nammineerlutit allaffiginnassuugut. Aa. aben@rug.gl. Aa. Ulloq atorluariuk. Bye. Royal Oil of Greenland, Kaaliina, qanoq ikiorsinnaavakkit? Ataatsimiippoq. Aa. Sianeqqusissumik tunisinnaavakkit. Aa. Royal Oil of Greenland, Paarnaq oqaluuppat, qanoq ikiorsinnaavakkit? Aben@. Aappik. RUG. Ataatsimiippoq. Aa. Aa. Ulloq atorluariuk. Bye. Imalaarfiunngilaq. Susunngooq? Abilingooq Facebookimi nalunaarutigisimagaat kalaaliunnaarniarluni. Assaa tulleriiaapallakkamik. Kalaaliunnaarluni. Kammias, ajornartorsiutigalugu. Sammileriallara kalaaliunnaarneq. Ja, aana allaqqavoq. Uanga Abel Enoksen ulloq manna 12.10.2022 kalaaliunnaarlunga avammut nalunaarutigaara. Siulersuakka akusat tamaasa ataqqiniarlugit kalaaliunera iperarlugu danskiunera akueraara. Sermitsiakkoorsimavoq. Soorunami tassuuna. Ilumut. Taava siarngullutik. Qanoq ililluni kalaaliunnaassagami. Uanga qallunaajaqqanik atuarallarama kalaaliussutseraluunniit piginngilaq. Ilami kalaalisuugami. Tassami ila uffa inuusumut. Inuiaqatigiit inuit. Qallunaanngorsagaanikut ukiut 300 matuma. Unaasiit. Qasuna, iluameertungaana, ilissi kalaaliunerartarassi uffa inuullusi. Inuuvugummi, qimmiunngilagut. Nunarsuarmi inuppassuit akornanni uanga Kalaallit Nunaanni inunngorpunga. Anaanama utsuaniit anillakkama ilaquttama atsersimavanga aamma. Tassagooq inunngorlunga mikigaarama aanagigaluama takoqqaaraminga oqarsimavoq: Aannguaq. Taamaalillunga aannguamik kukkuisippunga. Kisianni danskit pisortatigut allaqqavunga akusaallunga. Nalunngilisi qassissaa kalaaliunnginnaartinnikuullunga. Neriartorta. Qa. Ilaalanga. Ukorsi. Kisianni ilumoorpunga. Kalaallit Nunatsinni oqaluttuarisaanitsinni kingumut qiviaraanni ukiut 300-innaat maani inuusoqarnikuunngilaq. Allagaatit malillugit 982-imi siulliit Islandimiit tikinnikuupput. Tassami allassinnaasut. Siulivut allassinnaanikuunngillat. Oqaluttuarisaanerput oqqamiit oqqamut ingerlaarnikuuvoq. Oqaluttuaatitoqqavut. Aammami oqaluttuarisaaneq qiviassagaanni amerlanerpaat akusaavugut. Pingaaruteqarluinnarpoq oqaatsit eqqaamanissaat. Aarbogeeqqani soorlu qiviaraanni oqaatsit amerlanerpaat puigortiternikuuagut ulluinnarni atorneq ajoratsigit. Kiammi Aarbogeeqqamiittoq alanngaarsinnaagamiuk. Tassami qallunaajaqqanik atuarnikuullunga kalaallisut oqaatsit amerlanerpaat puiuat tavartaarnikuuakka. Qinngusaartittarlungalu taanna peqqutigalugu. Kisianni maani sulileraamali danskisut kalaallisullu moqalussinnaanera iluaqutigiinnarpara. Ilumut illit paasisarsuarnik allaat Piita soraarniuteqartoq paasikatareersimalluni. Atali. Paarnaq. Tassani oqaravit ilissi. Kikkut pivigit? Inuit sinilersitaanikut. Sulilu itertinneqanngitsut. Sininngilagummi eqqumavunga. Tassami ila unaana pigiga. Inuit apeqqusiinngivillutik inuusut. Oqaluttuarisaanitsinni pissutsinut ilisimasaqanngitsut. Illuinnarsiortut. Soorlu danskit inooriaasiannut apeqqusiinngivillutik nippulluinnarsimasut. Sunami apeqqutigissagatsigu? Qassit procenti kalaaliunerluta? Imaluunniit qassit procenti danskiunerluta? Norskit, Savalimmiut, Islandermiut. Qaqugu taava kalaaliusaramik? Kalaallit Nunaanni inunngoraanni kalaaliuneq ajoramik. Nunatsinnut nutsernikut meeqqiorlutillu. Taakku kalaaliuppat? Angajoqqaatit assigalugit Thailandermiuuppat? Filippineriuppat? Kineseriuppat? Danskimmi? Meeraasuuppat? Inuit. Oqaatsinneereerput. Takuuk. Inuk, inuit. Naggueqatigut tassaapput Canadaminngaanneersut, Alaskameersut, Ruslandimiillu. Akilinermukarutta isikkugut assigiipput. Qilaaterput assigiimmik aamma siunertaqarpoq. 80-ikkunni Qaanaaminngaanniit akilinermut tikeraartarnikuupput. Paarlaaqatigiillutik massakkulli imminnulluunniit tikeraassaarnikuupput. Iluu? Soo? Massakkut nuna killinginut inatsisit sukaterneqarnikuugamik. Uffali maanngaanniit Nuumminngaanniit Iqalunnut ikaarniarutta halvanden time. Danmarkimi ikaarniarutta 4,5 time. Ilumoorputit. Ikaariaannaagaluarutta qanoq nuanneq. Umiarsuarmimmi qanoq sivisutigissavat? Unaliaasi. Atusami taamani umiamik ikaartarnikuupput qajartorlutik. Soorlu maannakkut ikaartaatiliorertussaasimagaluartut, ha? Qanormi nuanneq. Immaqaliaasiit DNA misissorsinnaagaluarippoq. Paasillugulu immaqa uffa eqqarleqartugut amerlasuunik. Qanoq aluttoq. Asannileruttami ilaqutaralugillu paaseriasaarlugit. Taamaammat danskimik nuannarisaqarpit? Qanorli aamma paasereerakku qallunaamik nuannarisalik? Suna tamaat nalunngilara. Iqalunnut ikaarniarutta halvanden time. Umiarsuarmik. Qanormi nuanneq. Amerlasuunik. Nuannarisalik. Tassa. Ulluinnakka. Ulluinnarni tassa taama isikkoqarpoq. Suupparpalaartumik. Makki. Tassa soorlu filmiliortartut nalunnginnerarputit aamma soorlu special effektikujunnut. Aamma suliarisarpakka. Aap, suliarinneqalaasarlutit. Soorlu suliappit ilagivaat aamma akornatsinniittut Tarratta Nunaanni. Taanna 2017-imi saqqummertoq. Akornatsinniittut Kiinappalik. Nanginnertaa. Ja, Nanginnertaa 2020-mi. Aamma Naja, animationeq. Filmiaraq. 19-imi aamma saqqummerpoq. Alla saqqummertussaavoq. Aliortuaatiga. Ja. Tiga. Taanna qaqugu? Nalulaarpara. Massakkut allanik aamma ulapputeqarama. Siunissami filmiliassat. Taava Aliortuaatiga kinguaattooqqalaarpoq. Okay. Ja, ja. Suliassalaarujuugami. Ja. Ja. Ai. Ajunngilluinnarpoq. Pissanganiarta ila. Ja, illit filmiliortooriaravit. Allat sulianik filmeraangavit suut maluginiartarpit? Taava aamma. Filmeraangama? Ja. Suna tamarmi maluginiartarpara. Isiginnaartarunnaarnikuuvunga imatut. Aamma. Soorlu filmi oqaluttuaannartut. Kisianni oqaluttuassartaa katiterneranni nipilersuutai, effektitai. Suut tamarmik ataatsikkut maluginiartarpakka. Taava uani nuannertorujussuuvoq. Okay. Ingammik soorlu takusinnaagaangakkit qanoq suliarisimaneraat. Aa, okay. So, ja. Effektiniuneruvoq. Visual effects. Taava ilaatigut kukkuneqartarami. Nå. Tassa takorpiarsinnaanngisaq. Ja, taava itimalu. Suu. Terrek. Nå, aallartippallaartinnat uku tunniukkusullu mamariavigit? Ja. Yay! Mamarinerpaassammat ila. Tassa. Eqqarsaatit atuarunaak. Aamma kaffi. Kaffeqarpoq, imaveqarpoq. Kaffimut misullattaarpoq. Ja. Qassit risioraasalerpit? Uanga? Aa. Marluk. Okay. Nå. Suli immaqa ataatsimik peqqilaarsinnaagaluarpoq kisianni. Ja, taava itualu. Sukkumarissuaq. Aa. Mamaan. Lakridsitarlungalu. Pujortaaserluta. Mikinerullunga pujortartuusaartarnikuuvunga. Taava nungukkiartorluni. Pujortaaserluta. Taava kigutaa kajortikkiartua. Filmili nuannernerpaaq sunaava? Apeqquterujorujorujussuuvoq. Assigiinngitsorpassuupput. Immaqa siullerpaat eqqarsaatigisaraat Donnie Darko. Okay. Donnie Darko nuannarinerpaasama ilaanniinngikkuni nuannarinerpaasarivara. Soormi taava? Eqqumiitsorujussuugami filmi. Taavalu oqaluttuassartaa qanoq ineriartornersoq nuannarigakku assorujuk. Stemningia tamaat, soorlu tujorminaasakkami, imaluunniit tujorminarami, eqqumiilliornarami, nipilersuutai, taavalu Jake Gyllenhaal isiginnaartitsinera aamma nuannerluni, quilertanalaarsinnaallunilu. Ja. Taavalu time travelisannguamut tunngalluni. Aa, okay. Taava, ja. Taava soorlu maani pissutsinik soorlu isaasiarlugu qimaalaarluni. Taama. Ja. Taava ilaatigut soorlu silaraangama. Aa. Silartillunga nipilersuutai tusarnaarujoortarpakka. Aa, aa. Imaattortorujuugami. Taajusattorujuit soorlu nakkaqqarput. Imaalluni. Nakkaqqaqataallu. Torrak. Ja. Taava asannileqqaarnerit qanoq eqqaamasaqarfigaajuk? Imaluunniit asannilernikuuit? Ja. Aa? Asannilernikuusorujussuuvunga. Atagu. Asuutti eqqumiilaartorujussuuvoq. Imaattortorujuugami. Aatsaat soorlu allereerlunga, inersimasunngoreerlunga aatsaat siullerpaamik asannileqqaarama. Aa. Taava aapparinngisaannaavinnikuullunga aamma siullerpaamik aappaqaqqaarlunga. Taava nuannertorpassuarnik soorunalimi eqqaamasaqarfigivara. Aamma aamma qummut. Ja. Amerlasoorujuit. Taava, so. Taava aamma aappassaani asannilerama taanna imaattornerujussuuvoq, nuannaarnarnerujussuuvoq. Okay. So, immaqa ilikkagaqarnikuulluni uani taava tulliani nuannernerujussuulluni. Ja. Perunganerulaarlunilu. Ja. So. Suut aqqusaassoorlugit takorluukkut kammisaarsinnaaleqeerlugu. So. Ja. Taavalu inuttut ilisimasaqarnerulaarluni oqalulluarsinnaanerulluni. Aporfeqaraanni suliarilluarnerusinnaalluni. Ja. Taavami uummatikkut anneqqaarami qanoq eqqaamasaqarfigaajuk? Oo. Annersuarsuarsuarmik. Ai, tujorminartorujummi tassami. Ja, siullerpaajoriarmat immaqa soorlu annerneq taama annernartigisoq. Tujorminartorujussuarmik eqqaamavara. Taava. Ja. Suu. Suu. Taava ullumikkut qanoq ittuuninnut suut sunniuteqarnikuuppat? Tassa soorlu taakku sunniuteqarnikorujussuupput. Soorlu una sammisaqartanngitsuugama, marloriaannaat aappaqarnikuuvunga, taakku massakkut soorlu ima perungatigivunga taakku aamma peqqutaallutik. Aqqusaagarpassuit amerlanermut. Taava uangaassusinnut massakkut sunniuteqarnikorujussuupput taakku. Taava eqqaassagaanni una ima tamakkiisumik angajoqqaakka assorujuk taakku sunniuteqarnikoorujussuupput qanoq inninnut ullumikkut. Soorlu humorera tassanngaanneerpoq. Aamma oqaluttarnerput. Sorparujuit qatanngutigiullu taama immikkut humoreqaratta. Kisimi uani iluani illarnartut. Taava aamma qatanngutikka sunniuteqarnikoorujussuupput. So. Ja. Torrak. Aamma qalaatanngoqqammerputit. Ja. Qanoq ippa? Nuannertorujussuuvoq. Pilluarneq nalunarporluunniit qanoq. Ja. Annissinnaanerlugu. Atasami. Nuanningaarmat, pilluarnangaarmat. Taava aatsaat taamatut. Ima asannileqqaarneq aappariinnermiinngitsoq. Asannileqqaarneq taama annertutigisoq. Misigitaqatassani. Ja. Ja. Kaa torrapajuk. Taava aamma atassami ataatanngoqqaarpunga nammineq meerannik. Kisianni ataatanngornikuuvunga aappakumma aappaa naapikkakku. Aap. Taava ataatassanngornikuuvunga taamani arfinilinik ukioqartoq. Taava taanna aamma nuannertorujussuuvoq. Taava mikillungali ataatanngorusuttaarnikuugama. Taava assorujussuaq tamarmik pilluarnartortaqarput. Torrak. Nuann. Joo. Skålilaarniarta. Skål. Skål. Skåleraasanngornami. Suu. Kaffivittorpugut. Immaqa lakridsiviuk. Suu. Ja. Ilumoortoq. Kisianni aamma assinik anisitsinikuuvugut. Aamma. Assitit Facebookiminngaanneersut, tamakkuuguj. Una Instagramiminngaanneerpoq. 10. maj 2013. Ai. Ai. Oh, aliana. Taava una nivingasunga. Aa, okay. Taamani Kasper, Tarratta Nunaanni Kiinappalimmilu inuttaasoq. Kammagiinnerpaajulluta, aneertuaannaratta assilisaarilluta arlaannik. Kammalaatigullu. Taava immaqa asuli assilisaarakkit taakku soorlu una kaasarfik. Taavalu soorlu pisiniarfiup silataaniittartoq, soorlu allagartani nivinngaassuiffikasiin. Qanormaa opslagstavle. Ja. Aap. Taava taakku savimineeqqaammat assilisaarlugit. Nå. Taava isumassarseriasaarama mikisuaranngorta. Assilisaarilaartoq taava nivinngaqattaarluta. Assigiinngitsunik assilisaarama. Taava uku illit Kasper. Svendilu. Svendilu. Okay. Ja. Allaanngilaq imaattoq. Askepotimi taakku. Matuersaatigut niaraaqqit. Nå. Nuannarisorujussuugakku filmi atilik Borrowers. Aa. Englænderi filmiliat inuaqqanut tunngasoq. Taava taanna, ja, filmiliorusussinnaavunga aamma taamaattumik. Ja. Maanissiaqqat. Ja, immaqa juullilerpat. Ila. Taanna naggataavat asseq. Ja. Anaavamita. Juli 5-ianni 2010. Tada! Facebookimiittoq? Ja, Facebookimi asseq. Aatsumiikkami aamma. Isoorla Aatsuminngaanniit. Nå. Nå, kisianni Aatsu matunikuuvoq. Aa, okay. Una aamma taamatunaasiit kammalaatigiulluta aneerluta. Mobiilikkut aamma assilisaarillunga. Kisianni assiliveqartuaannarlunga aneeraangatta. Taava kammalaatigut ikunnalaarit assileriarlunga. Ikunga aamma imaattoqqilaarlunga. Amerlasuunngortissakkit. Taava una Aapili. Kammalaaterput Ilulissani. Suu. Ajornaqaaq inissittarsimavoq. Suu. Taanna pausillaqqittorujuuvoq. Rikuuvoq. Suu. Nammineq tassa pausi, soorlu inissinneri. Suu. Naa. Ja, qassit missaani taava ukioqarsimassavit uani? 10. 10. 15. 5. Okay. Taamaalillutit aamma. Ja. Soqutigilerpatit. Aa. Juulimiuuguni 14. Okay. Ja. 15-iliussaallutit. Suu. No. Arsuarti aallartinnikuugama, taamatut assit pinnguarisajoorlugit. Immaqa 12-13 missaani ukioqarlunga suliarisarpagut. Ja. Tassa kaffisartarpugut immaqa. Qanoq isigaluarpa? Pulaartorivarput makki. Lakridsitussunnguit. Ja. Apeqqutit ukisinneri sukkasuumik akisassaapput, soorlu eqqarsarpallaaraanni. Aap. 2022 oqaasinngissagukku. Sunaassagama? Nuann. Nuann. Nuannerpoq. Ala, ja. 21-mi ajunnginneruvoq. Just. Ja. Ja. Naamik. 21-mi ajunnginnerunngilaq. Nunatsiaq 21-mi nungaru. Aa, inisseriataarmi. Suu. Kisianni nuannerpoq. Suu. Suu. Okay. Nuannerpoq. Nuannerpoq. Pissanganarnerpaasartoq sunaava? Pissanganarneq eqqarsaatigalugu. Sunaluunniit pissanganarnerpaaq. Marsortorujussuuvunga. Suna tamaat detaljeeraq pissanganartorsiorfigisarpara. Taava qanoq aamma ulapiinnaavittuugami visual effects tungaatigut. Inuuneq. Okay. Tassa. Maannamut angusaq nuannernerpaaq. Ataattanngorlunga. Ataattanngorlunga. Suu. Ullaariaaneq unnuariaanerluunniit. Unnuariaagaluarpunga. Kisianni massakkut nuunuuteqariarama paarlaanikuupput. Ja. Ja. Taava una kingulleq angorusullugu takorluukkat. Angorusullugu takorluugara. Siunissami immaqa Hollywoodimi filmiliortartuuneq. Uu. Torrak. Al Pacinokkut eqqaani. Maanna, Taasa the best friend. Best friend-eriilluni. Suu. Yes. Qujanarujussuaq aggersinnaagamik. Apersorsinnaagakkit. Aajuna Inuussuaminngaanniit. All right. Ooqattassat. Yay. Imatut paarisinnaavat? Aap. Taava aamma ila. Torrangaarami imaattarpoq. Wow. Taava nammattaganngorsinnaallugu. Ingasak. Taava. Iluassooq. Ja. Nunatsiaq kivinniarukku. Taamatut atisinnaavara. Suu, tassa. Ja. Ja, taava ima paarisariaqarnagu. Suu, qujanaq. Illit. Qujanaq. Dejligt. Tassa. Cut. Kaffisukka mamaq.